Lana Derkač, liječenje kiše. Ljeto u ruži oblikuje svoje hermetične obale, premda je kiša na odvikavanju od padanja i smještana je u kliniku koju je podigla suša. U postojanu kliniku koju već tjednima mete prašina. I sve se obrće jer prašina nenadano postaje čistač. Brine o redu bolničkih kreveta što ih poburka i razmjesti vjetar. Ali i vjetar bi trebalo liječiti jer je neprilagođen. Valja se raspitati o njegovim pravima u nebeskom zdravstvu i upisati ga na listu čekanja. Trava pred psihijatrijskim odjelom izabrala je identitet osvajača, pa se žednano uspravljena junači i kreće u boj. Brzo klone i potvrdi da imitator ne ostavlja trag kao imperator. Nema snage jer kiša već dugo nije bahato posjedovala livadu. Nema snage jer kiša već dugo ponizno nije glancala njene zelene sablje. Ljeto, kao kakva rodilja doji i tetoši sinkopirani ritam, preskače kišu. Kad na Jadranu galebovi i valovi zaplešu argentinski tango, sasvim neprimjetno pomakne se noga barem jednog pacijenta, prikopčanog na produžne kablove smrti. Kad on primi infuziju glazbe, barem na tren zaustavlja se novačenje smrti. No kiša još uvijek mora prebroditi krizu. Ne vidi čak ni da su nebo i more refreni plavog. Točkice na ekranu bolničkog televizora nastoje joj izbrisati sjećanje. U jeftinoj spavačici iz China shopa povjerovala sam da su svi titra iz svemira započeli na malom ekranu u sobi hotela u Županji.